70 bosór lótiyoré zindara gem kélai kélaiyoré aiccó, Ruáingga koum loiyoré, Bormáre faáila, Bormáre bírai bíraiyóre, Ruáinggare zulúm gorá faiyó, zinni húde zulúm goijjó, 70 bosór lóti. Toi ya Bormáre duñrai di baade, Ruáinggare sáf gorí félai baade, kiliyar gorí baade, Ruáinggar decór mazé goborment banaibálla ya Arkanor zomine haçi félai baade imposibol. Aslan yián Ruáinggar dec Arkan hoóde yián. Tuáñra zano. Tuáñra orijinal kala. Bengali kala tuáñra orijinal. Kiccú Mog baade bekkún kala ókkol tuáñra. Honódin tuáñra yián ói no faribó. Fottí din keéngorí morot dehón né? Fottí din keéngorí morot dehón né? Ruáinggare ziín zulúm goijjó, honó hálot mazé tuáñra maf no gorí. Añára tuáñralla no basítam. Tar nái tuáñralla añára no basí de. Tuáñra zettór mazé 2020 mazé, 2021 mazé añára tuáñralla no basí de no dehó. Kiyólla? Añára táikkílam de tuáñra tuáñrar hókolla larái goró. Baade añára añárar hókolla larái gorír. Tuáñra yó hók sóor Bormattí, añára yó hók sair. Toi añára zodi mili zuli loile loilam, noóle hálot sair ziyán gorá foribó goríbo. Héen táikkílam.